Tadodo na veitokani qo vei ira na vakarorogo tiko mai na walesi. Liu tiko mada ga ni na vakabula na veikidavaki ena vukumuni na sara live tiko mai ena siga levu nikua. Ni na rai tiko mai na veiwekani, ni na raica tiko na noda vulagi. So mai vei kemuni ni na tauri koya, ni sa na veirai beka ena dua na vanua. Vaka e kasa vei kemuni na matana. Na nomuni sota beka ena dua na gauna, se na dua beka na valenivolavola, se dua beka na saqata ni maliwa ni tawa ni rua, Suva vata kei Nausori. Ia, noda vulagi na siga levu nikua o Pate Resio Nunu, dau kacivi tu ga ena yaca Pate Nunu, se o Pate, ka vunivola ni matabose ni Melanesia ena noda vanua, se na Fiji Melanesian Council. Na soqosoqo ni vuvale levu na Melanesia ena noda vanua. Ka siga nikua e dua na siga talei, siga tale ga nikua e dua na siga bibi vei ira. Era mai sota tiko na koro turaga e Suva ena vuku ni nodra soqo, ka vakananumi tiko kina na yabaki 160 ni nodra tadu mai ena noda vanua. Keirau na qai sema tiko yani ena dua na gauna lekaleka mai qo, vei kemuni na wekada. Au mada ga, au sa dau rogoca tu na kena italanoa, da rogoca ena sere ka buli, sa da qai rogoca oti ya. Ka vakabibi na italanoa eso era dau maroroi tu me yacova tiko mai na nodra kawa era sa mai bula vata tu kei keda ena gauna oqo. Na kena itukutuku matata, eda na qai namaki Pate me na qai sereka tiko vei keda na history ni nodra gole mai na nodra na qase ena imatai ni gauna me ra mai butuka na noda vanua, me tekivu tiko mai na gauna ya kei na vanua era sa mai tu kina ena noda vanua na gauna oqo, ena nodra mai cakacaka ena veikabani eso ena noda vanua, ra vakaitutu lelevu ena noda vanua, ena matanitu, na veikabani, na lotu tale ga. Vata kei na vanua tale ga. Ena vanua era sa mai veiqaravi tiko kina na isoqosoqo se ira na wekada. E Solomoni, era sa mai tiko ena noda vanua, ka ra mai lewena tiko na isoqosoqo levu na Melanesia, nodra soqo e tekivu sara ga ena siga levu nikua. Ni qai namaka toka mai ni rau veitalanoa, me tekivu qo me yacova toka ena 1 na kaloko ena siga levu nikua. Keirau nuitaka ni marautaki tiko na veitokani ena kena marautaki tiko mai na vakasigalevu. Au uasivi na qaravi tavi ena vanua cava ga ni vakarorogo voli mai kina ena siga levu edaidai. Paints at Manubai. It's the end thing that ain't at Manubai. From your very own store. Action Manubai! The most trusted name in hardware. E vinaka na vakabula ena veivanua cava ga ni vakarorogo voli mai kina, ena veikoro ni cakacaka, na veitikotiko vagalala, na veitauni ena noda vanua, na veiyasai vuravura, vei kemuni na luve i Viti ni sema tu mai vakayawa ena siga levu edaidai. Sa liu tu na vakabula ena siga levu nikua vei ira na wekada era sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM, vaka kina na kena YouTube channel. Ia, keirau veikidavaki tale tiko yani vei kemuni na wekada na veitokani voli mai ena siga levu nikua ena 92.2 na FM, 92 na FM, 92.6 kei na 92.4 na FM. Vei iratou na turaga na marama ni tai e Serua. Noda vulagi na siga levu nikua o Pate Nunu, na vunivola ni matabose levu ni Melanesia ena noda vanua, se na Fiji Melanesian Council. Pate, bula vinaka. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, Pate, au vakabauta ni osooso tiko na vica na siga sa oti, keitou veitaratara tiko yani, keitou kerekere tiko yani mo ni gole mai ena vuku ni dua na siga bibi vei kemuni ena siga nikua. Kei na isoqosoqo levu na vuvale levu na vakaMelanesia, ka na vakayacori tiko ena koro turaga Suva, se sa na tekivu sara tiko ga ena siga nikua. Vakalekaleka sara ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, na yacaqu ga o Pate Resio Nunu, levu dau kacivi au tu ga vakalekaleka ga na Pate Nunu. Turaga, au ga ni Solomoni, se gone ga ni Solomoni. Niu tukuna tiko na gone ni Solomoni, baleta ni se lako sara mai o tukaqu vakarua mai Solomoni, na 1800 na yabaki. Sa mai vakawati, sa mai vakawati tale o tukaqu, vakawati Serua, i Wainiyabia. Tamaqu sa vakawati sara i na koro vakaturaga o Navuniyaro, mai Lutu. Tikina o Lutu ena yasana o Naitasiri, kau sa kena vasu tiko ena siga vinaka nikua. Au cakacaka tiko ga vakamatanitu, ia au taura tale tu ga na itutu vakavunivola, me baleti ira tiko ga na neimami kawatamata. Sega wale ni koya, au cakacaka tale tiko ga vakabete na neimami tikotiko ga ni lotu. Ena lotu. Lotu church na tikotiko ni tikotiko ga i Caubati. Au vakaitikotiko i Caubati, na dua na itikotiko ni Melanesia e tiko i Caubati. Keimami vakayagataka tiko na yaca i keimami e Melanesia me kovuti keimami tiko na kawa. Keimami a kau mai na, ra kau mai na neimami qase ena 1864, ya koya e record taki. Io. Ena vanua e tolu o Papua New Guinea, o Solomoni, vaka tale ga kina o Vanuatu. O keimami sa bula tiko qo na kena kawa. Io. Me vaka da kila tu na kena italanoa, ni se bula tu kina, se yaco tu kina na gauna ya na cakacaka ni ra dau vakavu cakacaka, era Era kena vosa vavalagi na blackbirding, e? Io, donu vakavinaka. Blackbirding. Se kena ibalebale ni ra kau mai vakailawaki, so e butakoci mai, so tale ga era lawakitaki na nodra lako mai, so era lasutaki, so era kau mai vakaukauwa na nodra kau mai na siga. Ia, keimami sa mai bula tu ga na kena kawa, me yacova na gauna sa mai yaco kina na saini, sa vakawabokotaki na blackbirding, sa ra qai saini mai so tale na qase ko era sa qai lako mai ena nodra tadu mai. Io. Sa keimami bula tu qo na kena kawa. Io. Keimami sa mai vakananuma qo na nodra mai bula tu na neimami qase, nodra lako mai ena 1864, bera tiko ni soli o Viti ki Peritania. Me yacova mai na siga nikua sa keimami mai bula tu na ikalima, kaono, kava, so na ikatolu ni tabatamata era kawa tiko mai vei ira, ka ra kau mai se ra gole mai me ra mai veiqaravi ena cakacaka ni veivakatorocaketaki e Viti. Kei mai vei ira na yago vulavula se ira na vavalagi ena gauna ya, ni bera na gauna ni koloni, e. Sa qai mai yaco na gauna ni koloni, sa ra qai mai cakacaka tu, sa keimami tu qo na kena kawa, e, Atu. Totoka vakaoti na itukutuku lekaleka me baleta na igolegole mai vei ira na qase me yacova tiko mai na gauna oqo. Bula vinaka vei turaga naita Meli na Yacalevu, Sikeli Naucunivanua, ni bula saka na turaga bete levu, dua tu ga o kemuni tau. Vakabula tiko mai vei kemuni o Sikeli ena siga levu nikua. Rusiate Tui Pelehaki, cola vina, vinaka vakalevu na veitokani mai Navisabasaba, Nadroga. Kalaveti Ratu, happy Melanesian Day. Vinaka vakalevu sara na veitokani ena siga levu nikua. 1864. Me yacova tiko mai na siga levu nikua daru veitalanoa tiko kina oqo. Ena kena mai dolavi nikua na kena marautaki na ika-160 ni yabaki, na anniversary celebration ena nodra tadu mai na qase. Vakabauta sa dua na gauna balavu ya na wekaqu Pate. Io. Dina sara. Ia, vakacaca ga Atu na macawa na, ni me vakananuma qo na tolu tiko na siga, e? Tolu siga. Gauna sara ga qo sa caka tiko e dua na seminar mai na itikotiko ga ni valenivolavola i Tabacakacaka iTaukei, na nodra vanua ga ni bose na matabose levu vakaturaga, io, na vale ga e toka e tikiva. Qo ni na nodra vakacegu sa ra bose tiko kina qo. Era tiko kina eso na neimami, era bau vola koroi, era caka vakadidike ena vuku i keimami. Dua qo Doctor Eseta Mataiviti, vica tale mai USP. Ra na vosa tiko ena siga vinaka nikua dua na turaga bete dau kilai tale tu ga, bisopi tale tu ga ni lotu Anglican, io, se Archbishop Winston Halapua. Era qo era vola na keimami tukutuku, na nodra cakava tiko na nodra koroi, era vakadidike. Baleta e levu na gauna Atu, baleta ni da rairai vata tu na keda irairai, e? Io, dina sara. So na gauna eso sa nanuma tu ga ni keimami tale ga, keimami taukei i Viti. Ia tiko ga na keimami talanoa, me vaka na neimami lako mai, baleta e dina ni sa mai dede na neimami tiko. Io. Se vuqa sara tiko na bolebole keimami sotava tiko, baleta na levu na veika e yaco tu ena loma ni matanitu, na lawa ni matanitu, na system ni matanitu. Io. Se system tu mai ni koloni. Dina sara. Keimami se vesuki tu ga kina. E dina ni keimami sa mai marautaka tiko na nodra lako mai neimami qase, na neimami marautaka tu na bolebole keimami sotava. Io. Keimami dina ni keimami dredre keimami sotava ena vuku tiko ni so na dredre vaka na qele. Io. Neimami tikotiko e sega ni kauta laivi vei keimami. Io. Na neimami marautaka tiko na neimami tiko ena vanua vinaka qo o Viti. Vei kemuni na wekada, keirau vakabula tiko vei Suliasi Digitaki, o Simon Banuve, o Sakaraia Junior, Tikoi Nayavuloa. Vinaka vakalevu sara veitokani ena siga levu nikua vei kemuni na wekada na sa ra live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Vei kemuni na sa qai vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua, da vakarorogo tiko vei Pate Nunu, na vunivola ni matabose ni vuvale levu na Melanesia ena noda vanua, se na Fiji Melanesian Council, me baleta na igolegole mai na imatai ni gauna, vei ira na nodra qase, na Yatu Solomoni, Vanuatu vata kei iratou na wekadatou e Papua New Guinea. Vakabibi na kena mai marautaki tiko nikua na ika-160 ni yabaki ni nodra tadu mai. Keirau veitalanoa tiko vata kei na wekada Pate ena siga levu nikua, sa dua na gauna balavu. Kena ibalebale, qai soli o Viti Peritania. Sa tu oti tu. Sa tu ena noda vanua. Ni sa tu na, io, ratou na qase. Ratou na qase sa ratou tu. Sa ratou tu ena noda vanua. Io, vakabauta ni dua na vanua e dodonu meda na rai kina. Io. Ena vuku ni veika eso era vola na vavalagi. Me baleta ni golegole mai vata kei na vanua eda sa mai tiko kina na gauna oqo. Au taro mada ga, me yacova tiko na gauna oqo, rawa ni vakadeitaki keda mada ga na veivanua, Sa tawani tiko ena gauna oqo ena veiyasai Viti, ka tiko kina na vuvale levu na Melanisia. Ia, vinaka, na gauna mada ga oqo e sa via 38 ki na 40 tiko na itikotiko, e? Io. Ia, na wasewase mada ga e loma oqo e via 22. Sa qai tiko ratou mai Ovalau, via va tiko na itikotiko, wili tiko na Baba, Wailailai, tiko eso na neimami era sema tiko vei ratou i Bureta. Tiko na nodra itikotiko i Bureta. Na vanua sa keimami sema tu kina na veiwekani. Dina sara. So sara ga tiko vei na qali vakabau mai na Tokalau. Mai Ovalau. Koya na macawa oqo, Atu. Io. Keimami, neimami lako mai na macawa oqo, sega walega ni keimami mai vakananuma na lako mai, keimami mai vakavinavinakataka tale ga na siga nikua caka tiko na seminar, na siga ni mataka. Io. Sa na qai dola kina na neimami, keimami na tayabe na Lomaisuva, e? Donu, io, neimami tayabe na Lomaisuva oqo ena ratou, keimami tou cakacaka vakaveivolekati sara kei ratou na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni Culture and Heritage. Se na iyau vakamareqeti kei na itovo, e? Dina sara. Vakavinavinakataka ni yabaki 2014, neimami a vakananuma na nodra lako mai na 150 na yabaki. Sega sara ni levu na veitokoni ni matanitu, e? Vica sara tale toka ga na sede era solia. Ia na yabaki qo keitou sa via vakavinavinakataka na matanitu sa cici tiko na gauna oqo, na matanitu coalition government. Io. Se matanitu cokovata cici tiko na gauna oqo na veikauwaitaki, na loloma, na kena tutaki tiko mai na veika baleti keimami ena loma ni veiyabaki sa oti. Keimami tagicaka tiko me keimami bau kilai ni keimami tiko tale ga oqo, o keimami na nodra vasu ga na iTaukei. Na veika keimami lako curuma tiko, vakabibi na qele, so na caka veivakatorocaketaki. Vaka kina na vuli. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na matanitu oqo ni kena vosa vavalagi beka ni sa qai recognise-taka. Io. Ni keimami tiko, sa dede ni neimami tiko na kawa oqo na Melanesia. Io. Na noda vanua vinaka oqo Viti. Keitou na vakabula tiko yani na tikotiko mai Navutu. E Lautoka ena siga levu nikua. Vata kei Drasa.